Tere! Näitan sulle, kuidas teha tervislikke pannkooke. Selleks läheb sul vaja banaani, muna, kaerahelbeid, soola ja kaneeli. Ning praadimiseks kasutame Risso toiduõli. Sega munad, banaan, kaerajahu ja kaneel ühtlaseks massiks. Nüüd paneme panni tulele ja lisame pannile õli. Laseme õlil kuumeneda. Nüüd on aeg lisada pannile tainas. Kasuta ühe koogi tarbeks umbes 2-3 supilusikatäit tainast ja prae keskmisel kuumusel, kuni koogid on kuldpruunid. Parima tekstuuri saavutamiseks lase koogil pärast pannilt võtmist 1/2 minutit ahjurestil jahtuda. Purusta marjad ja serveeri pannkoogid nendega. Ja ongi valmis! Head isu!